Sajibugi Thauramsing Ahanbada Sajibu Cheiraoba Anisubada Silhenba Ahumsubada Leithong Phatba Leithong Thingba Marisubada Kangsanaba Haibirak Thauramsing Ase Yamna Maruoiba Kum Amagi Soifadraba Sajibu Thagi Masil Thauramsingni Sajibu Thagi Laken Taiba Nung Mapanba Numit Asibu Kumhau Chahi Hauba Cheiraoba Haina Khangnaba Numit Asi Maitei Aikhoiga Tatna Thanayadraba Yamna Maruoiba Numit Amani Numit Asida Saunarabadi Kum Chahi Aduma Sauni Hainasu Thajinari Numit Asi Lining Thosana Mahina Malem Lesemduna Lengli Paniba Achachata Thawai Panda Pandaba Mai Ising Nungsit Malem Atinga Tu Kong Pumba Sembaloire Kum Mabu Amuk Samlakpada Kumbu Puri Bi Ima Ahanbada Kumjin Leima Lairi Ani Subada Kumjai Leima Kusum Lei Ahum Subada Kumning Leima Kombire Ima Ahunga Sakhangnare Ima oina kumtambire kumkhaibire kumpubire Asuna ima ahumna abhaba kumpibiduna ing taplaba malim ama uhenki Lining Thau Ipasu Haraure Lining Bi Ahumna Lining Thauda Kurung Numit Amatang Pukmen Paumina Sage Kumgi Awanungai Paudam Nanaba Kurung Numit Amatang Pibiu Haina Haizeraki Lining Thauna Kumlaki Aidi Malayam Lekoi Pumasibu Laisembana Sinu Sinthayami Koyum Sinthayami Haiduna Matam Piu Yakide Adubu Ima Ahumna Kanna Haizerak Labada Lining Thauna Kumlai Pare Adudi Kum Amagi Thamaiga Thajinga Laktai Pam Lamta Thagi Mamai Sajibu Thagina Thajin Sajibugi no Mapanba Laken Taiba Numit Hina Mahi Senba Yaina Mapansaba Numita Oina Unarasi Haina Sari Wasaknaki Haibu Numit Asibu Ima Ahum Asina Ngaizaki Ima Amana Kucha Tektuna Parakpada Kum Sure Habisi Ima Kusum Laina Takni Ariba Kum Lore Habisina Ima Lairina Khanghanbire Aphaba Kum Pibige Haiduna Ima Kumbirena Aphaba Kumbu Pibire Asumna Unasi Haina Kiba Matam Yaurak Labada Ima Uhumna Lining Thau Ifabu Thirakpada Lining Thaudi Taibangi Yumthong Khudingda Lairimbi Ima Umasna Chin Charui Biga Phambal Tungduna Leiba Uki Madu Urubada Ima Uhumna Khanjaki Kaujin Thinasu Kawida Haina Kiba Satn Kiba Sari Wasak Adubu Sakiba Wasakti Kaifade Aduna Lining Thaugi Manakta Ekoina Lairimbi Oina Changbadi Mahaki Taluina Wakhalla Nakhan Kragani Yumbal Isau Langba Oina Thoklani Haiduna Wakhal Lausing Puthoknare Asumna Sajibu no Mapanba Numita Taibang na Sairao Ketil Kaduna Kum Amagi Enou Ape Manamasing Enchang Napi Laiduna Lining Thauda Athen Pot Karibada Lairang Oina Hekta Yahorasi Haiduna Ima Kumjin Leimana Leiri Ima Kumyai Leimana Kusum Lei Aduga Ima Kumning Leimana Kumbire Oina Langole Laisat Tamlare Sairao Ketil Karakle Lairang Ahumna Taibang Pukning Busing Sinduna Taibangi Athen Pot Marakta Lairang Oina Kanakle Panthau Ipa Lining Thauna Athoiba Lairang Ahum Asi Urubada Paima Wakhan Khalaki Ngasi Taibangna Athen Pot Marakta Yauduna Kanakliba Lairang Asi Bukari Lairang Pukning Aidi Khoijangi Tilang Aidi Khoidazai Haiduna Mi Eng Sankhairakpada Adungai Malem Lekoi Pung Lesembada Sari Pamdom Nakiba Lairembi Ahum Aduni Khanglaki Ipa Lining Thauna Haraubana Pandom Lomki Ima Ahunga Lining Thauga Pukmen Paumen Nakre Taibangi Amadi Kumgi Awanungai Maramda Korogi Malemgi Nunglongi Iramgi Khonglamgi Leikhongi Leikhungi Maramda Wari Sanaduna Harau Mathoi Kana Pukmen Paumen Nakre Hi mahi selakle yai na mapan salakle yai gi mapana yai pan oina salakle
Singu lai na haraw mathoy karingay taibang na ningjaba pumba thauzalan ubi matam asida taibang akhuna laining thauda lamta thagi ahanba thangji numita anoubu kumbu pugadaba saroi amadi hana leiramba sajibu noma panbada nomadol thakta khigedaba saroi layam khundinnabada aigi yumgi mibu saroi ngaroi layamgi machinjak oina sigadoba mibu singthekpada singkhabada amadi singkhaibada yauramnabasu singsetpiramu haina thaunijai laining thauna taibangi haijaba adu tabiduna singsetpirami hairiba numit asi Sajibu noma panba lagen taiba Cheiraoba numit asi khaktani maram asina Cheiraoba bu kum jahi hoba laigi soifadraba numit oina launari numit asida miyoiba ikhoigi usin oina mitam ngamna usin oiduna thanai Karigumba nung macha dasu usin oiduna isingda thadanari kana amana mapok numit oina napida uda wadasu usin sinai adubu arubadi Cheiraoba numitta leibak ningthaugi mangda kuda kunduna leibak ningthau amadi mayam kumsi asida sigadoba lantham pumba pujage haiduna songthokpirikliba misak leibaki usin oina thababu ngasi aikhoina saithaba haina khangnari saithabagi nunggi oiba wahanthok yamna lei saithaba asi kiyamba ningthaugi haktak maliya kumsing ising amaga nimfu mari dagi haurakhi maitegi matik mathauna leiba kathok pangamba leibak ningthaugi damak amadi kanglei miyamgi damak umut chilaga songthokpirak pangamba maitegi mathauna amadi kum amagi saithariba mibu leibak miyamna ikai kumna phangthoi saithariba misak adugi mathauna aikhoi punamakna ikai kumna phangthoi kum amagi saithariba misak adugi maming khangdaba yaraktaba maramna pokpagi apoklonda iriba saithabagi mamingduga kumdugi thakiba midugi mamingduga anise se amada iraga nung natraga paisa amane yomlaga isingda usin sindokpana khwaidagi phaba usinni asigumba aikhoigi mahut simbiriba saithaba misak asi aikhoina hena ikai khumnarasi Cheiraobagi taraliklen mathel lukoi mayamdu taibangna chadringai thonganda phajana wai taithokuna sengna katnari nung pubana laining thoni pan pubana pakhangbani nunggi thau loiraduna pangi thau tawi mapanda tharibase laining thau amadi imalai mrel sidabina manau nupa amadi mapari atonbagi saruk tamgibani leiri leiset amadi kombirebu thonganda thindokuna kum asida nungai yaifaba awa ana leitaba mapan mara taba kum pibiramu haina thaunijai laining thau pakhangbadasu inkhol amadi kanglei pumbagi nungai yaifaba phatta haudi miyeng sangkhai bidanaba haina khurumjai iram khonglam leithong leikhun tengbiu akaba phumthon pinabiu haina ninai Karigumbana mana pamna laining litlamda ninabasu mayawi aduga Karigumbana su leipungda wapanda chakatpusu asumak tongnei Imalay mrel sidadina mapanda tamba mapari atumbagi tarad adu macha pakhangbana chabra chadabra haina yengningki imana khwangset masi langduna kharai thonganda thonglaki mapari di ude haiduna tamna yenglakle imana atongba awangba mafam thiraktuna loibi sing karakle mapari na satkhiba maikai yenglaki masida imana masagi maikei yengduna ching kaki babu ngasi phawbada Cheirao sing kaba haina sahi hoba numita taibang ai athoiba oizage haina singkanari Sajibu Cheiraoba matun silhenba haina thabak sunade suk sumbal yangkok thang rod painade suk sumbal yangkok paina thosubadi Sajibu lakhen tatkani awa ana tagani haina mapuna tarang mapau chelakle silhenba manungdi laining thau lairendi singlup khai Sajibu kang sanare tare ni suba numita Sajibu leithong phatle marol ahum phatle
Koro Malem Nungron Sakna Leon Ohum Kangbada Ima Kumpubi Ahumna Kum Amagi Apapata Taklali Laikin Lairaga Ana Ayek Nung Lairaga Nunglen Kanba Tharoi Lairaga Ising Sauba Apapata Punna Kundamle Hunglam Taret Pate Laibaki Pataba Pumba Zenthakre Hakum Khari Tempak Aribana Khada Thanghan Kumsigi Khari Tempakna Thakta Thange Phatta Haudi Tanthokpa Loiraba Matungda Sajibu Leithong Khulle Sai Tingkhangna Pan Thingle Langumna Pan Ngakle Asi Thong Thingle Achang Thong Hangle Thawai Miren Pumba Konsile Nungai Yaibi Marang Kaiba Laibak Ningthau Punsiba Laibaki Awa Ana Tadanaba Thongni Jare Sajibu Leithong Phatkraba Matung Su Sumbal Yangkok Paire Ningol Piba Puna Sajibu Yam Sure Tai Kiba Laken Tatinaba Sajibu Tan Hore Sinu Raida Katle Sajibu Tan Janare Apaba Kum Oinaba Machin Mopagi Marisu Tanararo Asuna Sajibuda Sajibu Lining Parade Tamnei Sajibu Thagi Cheiraoba Numiki Numidang Waraubiba Yaigi Mapan Yaipanbu Kutta Paiduna Aigi Thongalda Leptuna Ti Yaibu Kowayai Leibaki Sahonga Hongnaba Ningthobu Yaipinaba Kobiu Masini Sanamahi Laininda Sajibu Cheiraoba Oiba Thoramsing Aikoi Puna Yaipinarase Haina Ipani Hayana Imani Hai Haya Hayase Hayum Hainabu Sumlase Hai Haya Hayum Sidabam